Langma. Apor chohang dolo jo. Oh, het pen dei. Tangte alam abang ke lalo, kalanglo, mo pen ta alangli secretary sir amatsi ningjelo, alam abang lata ahoklo, ilitum kadokave ta bipronglo. Lapen labangso officially aron along kodaksi tangka kepi nangji ma, kodaksi kepi nangji ma, lahai anta kalanglo, ahoklo to. Sitame mo pen neli ahin pen kejongdun abang ke je ilitum labangso asang abang ke ahok kethanji aron ave, kopi apotlo aron ave. Aron ave adim abang ke lalo, mo pen alanglitum ta pulo kadokavelo labang ke tangka kepi nangji adim dopik amatsi ladak pensi than nangkoklo. Lasi isi lapuson ho, laso ahormu neli ahin pen kachinidam ateng pulo tangte isi Society Development Fund ilitum laso abang do. Society Development Fund do, labangso Society Development Fund pen ilitum along EM do, ilitum jongsi laso akam klem society along kereng nangji aphan, jeneba ladak sang kelin abang ta do, komane halapu abang ta do, pen sang kibu abang ta do, pen member atum ta klem klem pulo, sang nanglerok ta halatum ta lapu pulo, lapen ha office along ta forwarding aphan, lapen haladak sitame table along hadak ta kepi nangji la-an suri hini, lapuson he, lasi halahai ka-manage aphan, dei, halahai ka-manage aphan, halahai ke-finance aphan abang ke, ilitum ladak production klangvek nangji. Lake society hui pen si akam klem nangji ma. Si labangso abang akam klemsi ilitum mane akam abang paklangsi, ladak a-production paklangsi ilitum ladak pensi a-value che-en nangpo. Alam et ke lapu jima wajar lo. Lasi laso along abang ke ilitum depend pon un-e alam abang ke. Lasi ilitum laso abang kam klemsi kemeji, lapen laso a-development aphan kevanji aphan kan ke society along, non dak LAMPS along kedo abitung atumsi, alanglitumsi mane laso development fund abang ke akam klem pon nangpo, kengkam chejor pon nangpo. Alam abang ke ahokpet ke lapu jima ko ya neli matha dam abang ke. Lasi rat along abang ke laso abang ke depend pon un-e. Rat asang kelong nangji ke kelong pensi ako labang ke kethansi, ladak pensi ako ke-manage pon thuji, labangso finance along kepachok pon thuji pu abang ke, labang ke kalidetji ma pusi neli matha dam. Sitame nanglitum ahin pen matha damtha, labang ke totally masi lake pakom masi un-elo, kelong nangji apaipo hala abang ke lake long ponvet nangji pusi neli ahin pen kematha damlo. Si lahenlo neli lamthe abang ke.